Resulullah Efendimizin ordusunun Hendek gazvesindeki durumunu düşünersiniz. esir bir devleti ayağa kaldıran Göktürk'ün 41 çaresini düşünersiniz. Ordunun başına evladım Mehmet Bey geçecek. Cümlesine yürüyeceğiz. Sen Alaaddin'i babana bağlayan düğüm olacaksın. Bir Bizanslı'ya asla güven olmaz. Keşke benim gelinim olsaydın. Bugüne kadar olan en mühim vazife sizi bekler. Orhan'ı öldüreceksiniz. Madem ki cenk istersiniz, alın size cenk. Bundan gayrı Moğol'la da, Aslı'yla da savaş halindeyiz.